on meie kooli õpetaja , kes kõikides klassides annab meile inimeseõpetuse tunde , aga teeb seda väga ainulaadsel meetodil . ja ta on tegelikult väga tuntud ja tunnistatud kui näitleja ka , palun , Leena . tere , nii , nagu Oleg just ütles , olen mina Püha Johannese kooli inimeseõpetuse õpetaja ja mul on olnud au tegutseda koos meie kooli lastega nüüd juba viiendat aastat . tänases ettekandes tahan ma jagada teiega mõtteid lootusest , mis on settinud inimeseõpetuse tundides . enne aga lubage paari sõnaga tutvustada meie kooli inimeseõpetuse tundide ülesehitust aine sisuks on väärtuskasvatus ja me läheneme sellele narratiivpedagoogika abil . esimese klassi lastega uurime inimest Eesti muinasjuttude kaudu . teise klassi lugude ring laieneb erinevate maailma muinasjuttudeni ja kolmandas klassis tutvume Vana-Kreeka müütide ja kangelaslugudega ning alates neljandast klassist liigume kristliku pärimuse juurde , see jätkub ka viiendas klassis . me tutvustame lastele pühakute elulugusid ja esiisade elulugusid . ja sellisel moel me püüame järgida ühte liikumist , mida inimkogemus ka ajalooliselt tegi . igas tunnis loen ma neile ette ühe loo , mille lapsed vaba oma sisemist loovust järgiva joonistusega oma inimeseõpetuse vihikusse joonistavad ja narratiivpedagoogika eriline võimalus seisneb selles , et laps liigub koos loo tegelastega kujutlusmaailmas . ta rändab , ta kohtub teel olles kõige erinevamate olukordadega , ta satub sündmuste keerisesse , on silmiste raskuste , silmitsi raskuste erinevate valikutega , ja nad võtavad koos loo tegelastega vastu otsuseid ning kannavad otsuste tagajärgi . kui laps siseneb jutustusse , saab see tema kogemusmaailma osaks , need ei ole enam pelgalt sõnad või mingisugune jutustus , mis juhtus kellegi teisega . lapse meel , mõte ja keha ja hing tegutsevad kooskõlas ja hiljem seda üksteisega jagades tekib niisugune omapärane kokkukuuluvus . nüüd aga , tulles meie konverentsi peateema juurde , lubage end kutsuda ühte meie kooli kolmanda klassi tundi . nagu öö , eelpool ö- , ütlesin , tutvuvad kolmanda klassi õpilased Vana-Kreeka müüdi- ja kangelasmaailmaga ja nii , nagu ma tavaliselt alustan klassi ees tundi , nii ütlen ma nüüd ka teile , mu armsad , täna tõin ma teile kaasa ühe tohutult huvitava loo . see lugu jutustab kolmanda sugupõlve inimestest ja epimeediaõusinaisest Pandorast . kaua aega ei teadnud inimesed , kuidas kasutada hinge , nad nägid , kuid nad ei tundnud ära , nad kuulsid , kuid ei saanud aru . Nad kõndisid maa peal nagu unes . sipelgatena askeldasid nad nii maa peal kui ka maa all , pimedates koopaurgastes . Nad ei teadnud isegi , et kevadele järgneb suvi , suvele sügis ja sügisele talv . kui titaan Prometeus seda nägi , otsustas ta minna inimeste sekka , viis neile tule ja õpetas neid maju ehitama , lugema , kirjutama , arvutama ja loodust mõistma . ta pühendas hämmastunud inimesed kõikidesse kunstidesse ja inimesed õppisid innukalt . siis aga kutsus Zeus Prometeuse enda juurde ja ütles talle , sa oled õpetanud inimesed töötama , mõtlema ja tegutsema , aga sa pole neile õpetanud kõige tähtsamat seda , kuidas nad peavad jumalaid austama ja neile ohvreid tooma . inimesed hakkavad jumalatele ohvreid tooma , vastas see peale Prometheus , aga sina , Zeus , tule vali välja , mida nad peavad oh- , ohverdama . siis ta õppis Prometheus härja ning tegi Zeusile valikuks kaks kuhja . ühes kuhjas oli härja naha sisse peidetud liha , mille peale ta pani härja sisikonna . teine kuhi oli kontidest , seejaga oli rasvaga niimoodi üle valatud , et konte ei olnud nähagi . rasvaga üle vah- , valatud kuhi oli suurem ja paistis ka parem olevat . Prometheus hüüdis , valige nüüd , kumb teile rohkem meeldib , kumma sina , jumalate valitseja Zeus valid , seda hakkavad inimesed teile ohvriks tooma . Zeus taipas , et Prometheus tahab teda petta , aga ta ei näidanud seda välja ja valis rasvast läikiva kuhja prometeuse asus , astus na- , naerul näoga kuhja juurde ja lükkas rasva eemale , nähtavale tulid puhtad kondid . sellest ajast peale ohverdasid inimesed jumalatele rasva ja konte , liha aga jätsid endale . seeus ei jätnud prometeuse tegut karistamata , ta kutsus enda juurde lombaka jumala Efaistose , kes oli kuulus kunstnik ta nõudis , et Hephaistos sepistaks talle noore naise kuju . Hephaistos kuulas sõna ja varsti seisis Zeusi ees nii tore kuju , millist maailm polnud veel näinud . jumalanna Ateena andis talle säravad riided , ilujumalanna Aphrodite andis talle veetluse ja Hermes , jumalate käskjalg , kinkis talle ilmeka kõne ja meeldiva hääle . Zeus andis talle kätte kuldse laeka ja pani tütarlapsele nimeks Pandora , mis tähendab kõikide andidega . Hermes viis Pandora maa peale Prometheuse venna Epimeteuse juurde . kui Epimeteus nägi ilusat Pandorat , võttis ta tütarlapse koos kuldse laekaga oma majja ja temast sai Epimeteusi naine . Prometheus oli rangelt keelanud avada kaasatoodud laegast , kuid Pandorat vaevas uudishimu , millele ta ka õige pea järele andis . ühel päeval , kui Epimetheusi polnud kodus , hiilis Pandora laeka juurde ja kogu jõudu kokkuvõttes avas selle kaane . ulgumise , vingumise ja hädakisa saatel lendasid kuldsest laekast välja haigused , mured ja õnnetused , tegid tiiru maja kohal ja lendasid laiali üle kogu maailma mis seni polnud ühtegi niisugust häda tundnud . Pandora kohkus lõi kaane jälle kinni , aga hädad olid kõik laekast välja lennanud ja alles oli jäänud ainult lootus . haigused ja õnnetused olid ta vastu põhja surunud ja seepärast pääses lootust ainult õige vähe maailma . haigused ja mured hakkasid inimeste elumajades käima ja nende kannul kõndis surm valu ja rasked mõtted äratasid inimesi unest ja halvad unenäod rõhusid nende rinda . ainult lootust , üksnes lootust , oli inimeste hulgas vähe . no niimoodi kõlas Pandora lugu , mis sellega muidugi ei lõppenud , kuid tänase konverentsi kontekstis võime siin katkestuse teha ja minna edasi ja siseneda nüüd juba neljanda ja viienda klassi teemade ringi see tähendab pühakirjamaailma . Pandora ja Eva sarnasus on ilmne . Pandora on Vana-Kreeka Eva . loos on selgelt näha , kuidas ühest kiilust üleastumise tõttu muutub midagi kardinaalselt . esialgne olemine muutub . pattulangemise loos toob esiema Eeva üleastumine kaasa kosmilise katastroofi . paradiisi solniduses , loojaga igapäevases osaduses elanud jumalakesksest inimesest saab ühtäkki enesekesksuse piinades kannatav olend . esialgne ühendus loojaga on katkenud . isiksusest on saanud indiviid , tsiviliseeritud , ratsionaliseeritud , sotsialiseeritud olend surma ja haiguste viha , kadeduse ja ahnuse all koolduv , kuid isiksus , jumala kuju selles indiviidis , on alles ja igatseb lõputult eraldatusest väljamurdmise järele . püha Ambrosius nimetab Eevat inimkonna emaks , kuid Maarjat nimetab ta pääsemise emaks andes meile mõista , et selle katastroofi tagajärgedest on võimalik pääseda . kirikuhümnoloogias öeldakse Maarja kohta ka teine Eeva ja kõige elava ema , aga ka taeva uks ja uue elu ema . õigeusu kiriku traditsioonis austatakse Maarjas ennekõike jumala sünnitajat , kui Eevast , sai sõnakuulmatuse läbi surma ja kaduvuse ema , siis tema tütrest Maarjast sai usu , kuulekuse ja alandlikkuse läbi uue elu ema . Pandora laekasse jääb lootus lukku , kuid Maarja saab ise laekaks , uueks seaduse laekaks , kes kannab lootuste lootust , Kristust tema kaudu saab jälle võimalikuks kohtumine jumalaga . kiriku vaimse traditsiooni järgi on lootusetuse seisund inimhingele kõige rängem . mis on siis lootus , kuidas seda defineerida ? lootus on vältimatult seotud igatsusega . lootus on usk , et igatsus võib täituda , kuid iga inimliku igatsuse taga on ikka ja alati jumalaigatsus , üks olemise igatsus , igatsus kaotatud paradiisi järgi . Püha Johannese kool on kristlik kool , mida see tähendab ? eelkõige seda , et kui seisame kuristiku serval ja kui enam ei jaksa uskuda , et meie igatsus võiks täituda , siis teame , kust saada tassikest teed , kui kasutada isa safrooni metafoori üks meie kolmanda klassi tüdruk ütles , et kui on üks protsent lootust , siis pole mingit küsimust , et sellest ei võiks kasvada sada protsenti . just nimelt , aga kuidas , kuidas kasvab lootus , see meeleheite vastand . Vaga-isa Saarovi serafim soovitab , et lootusetuse seisundis tuleb otsida vaimseid sõpru , neid , kes on lootustandvad , halastavad , rõõmsad ja tugevad . kooli kontekstis võib seda mitmeti vaadelda , õpetajatena saame olla lastele niisuguseks sõbraks kui küündime . aga õpetaja saab ka lapsele tutvustada neid inimesi , kes selliseid kvaliteete kannavad . ja kristlik pärimus tunneb palju niisuguseid inimesi ning siis tulevad nad juba ise appi noa , Abraham , pühad prohvetid Eilia ja Eliisa , pühad apostlid Peetrus , Paulus , Toomas , Saarovi vagaisa Serafim , Püha Nikolai , vagaisa Radonje Žisergius ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi , inimesed , reaalselt elanud inimesed , sellised nagu meiegi , mitte veatud , vaid vastupidi , patused , kuid suurt , kõikehaaravat lootust kogenud , muutunud , ümber sündinud . kui ma oskaksin teile kirjeldada , missuguse näoga ja missuguse keskendatusega lapsed neid lugusid kuulavad , meie koolis on ka palju lapsi , kes ei ole pärit kristlikest kogud , kodudest . ja esimest korda nende ette astudes , kui me hakkasime neile kristlikku pärandit tutvustama , tegin ma seda hingevärinal , ma ei teadnud , kuidas see läheb . mäletan tollel suvel , kui olime õpetajatega palverännakul Esseksi kloostrisse ja kohtusime õde Magdalenaga , küsisin temalt mitmeid kordi , kuidas ma peaksin lastele rääkima pattulangemisest ? ja tema ütles , lihtsalt rääkige see lugu . see lugu kõneleb iseenda eest . ja tõepoolest nii see ongi . külmavärinad jooksevad üle selja , kui ma meenutan seda , kuidas ma meie kooli esimese lennu lastele seda lugu rääkisin kui lugu jõudis sinnamaale , et Eeva võttis keelatud vilja , siis nad ei suutnud oma ehmatust tagasi hoida . klassi läbis külm hingus . ja just siis , sellel hetkel sain ma aru , et nad on koos esimeste inimestega Eedeni aias ja nende südamesse tekib üks struktuur , üks tunnetuslik arusaamine ja sama olen kogenud ka pühakute elulugusid neile ette lugedes . kui viienda klassi lastega rääkisime sellel aastal Apostel Paulusest , tema ümber sünnis ta maskuse teel ja kartmatust meelest ning kui hiljem lugesime tema kirjutatud armastuse ülemlaulu ja kui lapsed selle teksti oma vihikutesse kleepisid ja tunni lõppedes tuli üks nende hulgast küsima , et kas ta võib seda oma emale näidata , siis ma sain aru , et midagi sügavat on sündinud laps sai intuitiivselt aru , et see tekst , see energia või õieti see allikas , kust niisugune meeleseisund lähtub , võiks tema ema aidata , võiks anda talle lootust . Süüria püha isak on öelnud , et meeleheitel on põrgumaitse , selles kerkivad esile tuhanded kiusatused , segadus , ärritus , häbi , viha , valed mõtted , soov lahkuda ainus leevendamisvõimalus on alandlikkus ja kannatlikkus ja palve , kinnihoidmine usust ja igapäevaelu lihtsatest asjadest , läbides igat päeva ükshaaval . püha Benedikti soovitusel peab siis inimene püsima omas kohas ja tegema seda , mida ta parajasti teeb ja nii hästi , kui võimalik , kogu tähelepanuga . tähelepanu on see , mis loeb . tähelepanu on võtmeküsimus ka lootuse kasvamise ja kasvatamise juures millise tähelepanuga vaatame oma lapsi , kuhu kinnitub meie tähelepanu ? kiriku vaimne traditsioon eristab inimeses isiksust ja indiviidi . kaasaegses keelekasutuses segatakse neid sageli omavahel , kasutatakse sünonüümidena , kuid kasvatusprotsessis on ülisuure tähtsusega küsimus , kas me vaatame lapsele kui indiviidile või lapsele kui isiksusele . mõlemad pooled on meis kõigis olemas , kuid ainult isiksus saab olla lootusrikas indiviid on tihedalt seotud materiaalse maailmaga , ta on bioloogilist päritolu , on determineeritud liigiomase ja sotsiaalse pärilikkuse kaudu , kuid isiksus on universum , täidetud universaalse sisuga . ta ei sünni isast ja emast , vaid pärineb jumalast . indiviid kogeb eraldatust , on egotsentriliselt iseendaga hõivatud ja peab meeleheitlikku võitlust elu nimel , kuid inimene isiksus , seesama inimene , ületab oma egotsentrilise suletuse , temas avaneb universum . sellisest lähtepunktist vaadatuna on arusaadav , kui oluline on keskenduda jumala kujule igas õpilases . vaid isiksus meis saab olla lootusrikas , uskuda eksistentsiaalse üksolemise täitumise võimalust . jumalikku üksolemise eelmaitset on võimalik aga kogeda iga päev , iga inimesega . erilist võimalust selleks pakuvad lapsed , nendes on vaieldamatult esil isiksus ja meil lasub vastutus mitte kujundada neist indiviide .